El trabajo aquí que hacemos, ¿verdad? Los que trabajamos en aire acondicionado, está grabando, está en rojo. Vamos a ver si me puedo echar esta usada en lomo. Fuímonos. Dale. ¡Hija! Fuímonos, compadre. No lo guacha arriba, si no veo estos pues, ¿ok? Sí. Me avisas. Dale, ve más para acá, agachado. ¿A dónde vamos? Al tercer, al cuarto, hasta arriba. ¡Ay, hasta el cuarto, güey! El cuarto piso. Fuímonos. Dale más abajo, agáchese. ¿Ah? Dale más abajo. ¿Voy bien? Ahí va, ahí va. ¿Güey? Dale. ¡Fuímonos, compadre!